Hello, everyone, and welcome to lesson 10 of our English grammar lessons. And in this lesson, you are going to study frequency adverbs in present simple. So, what are frequency adverbs? All right, here are frequency adverbs. We have always, usually, often, sometimes, occasionally, hardly ever, never. Okay, so these are common frequency adverbs, but we have some more frequency adverbs. អូខេនេះគឺជា frequency adverb ហើយគឺវាមាន always always usually often often យើងអាចអានបានពីររបៀបយើងអាចអានថា often or often sometimes sometimes occasionally hardly ever and never ទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជា frequency adverb so when do we use frequency adverbs we use frequency adverb to tell how often we do things or how often things happen តើយើងប្រើ frequency adverb នៅពេលណាគឺយើងប្រើ frequency adverb ដើម្បីនិយាយថាតើយើងធ្វើអ្វីមួយឬក៏អ្វីមួយកាត់ឡើងញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាគឺវានិយាយអំពីភាពញឹកញាប់នៃសកម្មភាពដែលយើងបានធ្វើ alright so here is the positive forms of present simple with frequency adverb so where do you place or put frequency adverbs in the positive form present simple here they are before the verbs នៅក្នុងប្រយោគស្របគឺយើងប្រើ frequency adverbs នៅពីមុខកិរិយាសព្ទអូខេយើងនេះមានកិរិយាសព្ទដើមហើយនិងកិរិយាសព្ទ s ដោយសារយើងមាន subject ពីរក្រុមគឺក្រុម subject I នេះសំដៅលើ I you we they and plural noun អញ្ចឹង subject I you we they plural noun គឺយើងប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទដើមហើយសម្រាប់ he she it singular noun គឺយើងប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទដែលមាន s ឬក៏ es ឬក៏ is នៅខាងចុងអូខេអញ្ចឹង adverb នៅក្នុងទម្រង់ស្របគឺយើងប្រើវានៅពីមុខកិរិយាសព្ទអូខេ so let's read it together I always watch TV after dinner I usually watch TV after dinner I often watch TV after dinner I sometimes watch TV after dinner I occasionally watch TV after dinner I hardly ever watch TV after dinner I never watch TV after dinner and then what about he you say he always watches TV after dinner he usually watches TV after dinner he often watches TV after dinner he sometimes watches TV after dinner he occasionally watches TV after dinner he hardly ever watches TV after dinner he never watches TV after dinner okay so verb ដែលប្រើជាមួយនឹង he she it ត្រូវតែមាន ses ឬក៏ res ទោះបីយើងប្រើជាមួយនឹង frequency adverb ក៏ដោយអូខេសម្រាប់ verb ដែលប្រើជាមួយនឹង subject are you we they ហើយនិង plural noun គឺរក្សានៅទម្រង់ដែរ alright តើ always usually often sometimes occasionally hardly ever and never តើន័យវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលយើងនិយាយថា I always watch TV after dinner and I usually watch TV after dinner តើវាខុសគ្នាយ៉ាង alright now let's go to each adverb one by one ឥឡូវយើងទៅរៀនពី adverb នីមួយៗម្ដងមួយអំពីការប្រើប្រាស់និងអត្ថន័យរបស់វាអូខេ so number one is always ហើយកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វាគឺ 100% its level of frequency is 100%អញ្ចឹងមានន័យថាគឺអត់ដែលខានមានន័យថាកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់ 100% មានន័យថាគឺមិនដែលខានទេគឺធ្វើរហូតឥឡូវមើលឧទាហរណ៍ចា I always brush my teeth before bed មានន័យថាមុនចូលគេងគឺ always មានន័យថាតែងតែខ្ញុំតែងតែដុសធ្មេញរបស់ខ្ញុំមុនចូលគេងអញ្ចឹងមានន័យថាឲ្យតែមុនចូលគេងដឹងថាដុសធ្មេញហើយគឺយើងអត់ដែលខានទេយើងមើលកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វា 100% អញ្ចឹងមានន័យថាគឺយើងអត់ដែលខានទេគឺមុនចូលគេងត្រូវដុសធ្មេញមុនចូលគេងដុសធ្មេញរាល់យប់អូខេអត់ដែលខានស្បែកតែមួយយប់ alright she always brushes her teeth before bed brushes with she គាត់តែងតែដុសធ្មេញមុនពេលគាត់ចូលគេងគេតែងតែដុសធ្មេញមុនពេលគេចូលគេងអញ្ចឹងទៅ
chứ mình đây có rồi có kế nó tại can đấy họ muốn chụp cái đường đọc mình nhảy cầm đặt cái nhựa bảo viết mà gọi rồi alright. What about number two is usually យើងបកថាជាធម្មតាហើយកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វាគឺ90%អញ្ចឹងមានន័យថាមកយើងធ្វើ10ដងយើងខានម្ដងអីចឹងទៅយើងអាចខានម្ដង2ដងអញ្ចឹងទៅធ្វើ100ដងយើងអាចខាន4 10ដងអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគឺយើងប្រើកម្រិត usually ភាពញឹកញាប់របស់វាអញ្ចឹង I usually brush my teeth before bed ខ្ញុំជាធម្មតាដុសធ្មេញមុនពេលចូលគេង she usually brushes her teeth before bed ជាធម្មតាគាត់ដុសធ្មេញមុនពេលគាត់ចូលគេងអូខេអញ្ចឹងដែលមុនចូលគេងគឺគាត់ដុសធ្មេញរហូតដែរនឹងប៉ុន្តែគាត់ថាវាអត់ដល់ 100% ទេតែបាន 90% មានយើងខានខ្លះខានមួយយូខានមួយខានមួយអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងប្រើ usually Okay what about often យើងបកថាជាញឹកញាប់ហើយកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វាគឺ 70% គឺ 70% អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺដូចជា I often brush my teeth before bed she often brushes her teeth before bed មានតែមុនពេលចូលគេងគឺគាត់ដុសធ្មេញដូចដុសធ្មេញដែរប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់ខានខ្លះមានថា10ដងឯងគាត់ខ្លាចខាន3ដងអីចឹងទៅ2 3ដងអីចឹងទៅអូខេ100ដងគាត់ខាន30ដងអីចឹងទៅគឺមានន័យថាកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វាគឺបាន 70% 10ដងខាន3ដង10ដងខាន2 3ដងខាន4ដងយើងអាចប្រើ often បាន alright and sometimes number 4យើងបកថាជួនកាលឬក៏ពេលខ្លះហើយភាពញឹកញាប់របស់វាគឺ 50% មានន័យថា10ដងឯងធ្វើ5អត់5អញ្ចឹងទៅអូខេ100ដងធ្វើ50អត់50អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដូចជា I sometimes brush my teeth before bed or she sometimes brushes her teeth before bed មានថាមុនចូលគេងគឺខ្ញុំដុសធ្មេញបាន10ថ្ងៃ10យប់ឯងដុសធ្មេញបាន5យប់5យប់ទៀតអត់បានដុសអញ្ចឹងទៅចង្កាស់ដុសធ្មេញបាន6យប់4យប់ទៀតបានដុសចង្កាស់ដុសធ្មេញបាន4យប់6យប់ទៀតអត់ដុសវាទៅក្នុងចន្លោះ 50% និងរង្វង់ 50% អូខេ Okay here occasionally មានន័យថាម្ដងម្កាល it's a level of frequency 30% កម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់វាគឺ 30% មានន័យថាយើងធ្វើក្នុងរយៈពេល10ដងអញ្ចឹងយើងធ្វើបាន3ដងអញ្ចឹងទៅ2 3ដងបើតែយើងធ្វើបាន2 3ដងក្នុងចំណោម10ដងមានន័យថាកម្រិតនៃភាពញឹកញាប់របស់យើងនឹងគឺបាន 30% អញ្ចឹងយើងប្រើ occasionally ក្នុងករណីហ្នឹងដូចជា I occasionally brush my teeth before bed she occasionally brushes her teeth before bed អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុង10យប់អីដុសធ្មេញបាន2 3យប់ដែរ7យប់អីទៀតអត់បានដុសទេ chill alright អញ្ចឹងបានពី10យប់បាន2 3យប់ដែរបានដុសធ្មេញឲ្យធ្មេញស្អាត Okay occasionally ដល់ពេល number 6 hardly ever or rarely មានន័យដូចគ្នាពីហ្នឹងគឺមានថាកម្របានធ្វើឲ្យវាស្ថិតនៅផាកប្រហែលគ្នាលើសគ្នាតិចតួចគឺវាចន្លោះតែ 5% and 10% មានន័យថាពី 5% 10% គឺវាតិចដែរគឺមានថាយើងកម្រធ្វើបើ 10% មានន័យថា10ដងធ្វើបានម្ដងអញ្ចឹងទៅហើយបើ 5% មានថា10ដងអត់ទាន់បានម្ដងផងអញ្ចឹងវាពី hardly ever ហើយនិង rarely វាស្ថិតនៅចន្លោះ5% 10% ចឹងដូចជា I hardly ever brush my teeth before bed អាហ្នឹងក៏ខ្ញុំអាចនិយាយថា I rarely brush my teeth before bed ឬក៏ she rarely brushes her teeth before bed or she hardly ever brushes her teeth before bed alright ចឹងមានថាគាត់កម្រនឹងដុសធ្មេញមុនចូលគេងដឹងថាចូលគេងមកអត់មានដុសធ្មេញញ៉ាំអីហើយក៏ដោយគឺអត់ដុសធ្មេញទេគាត់ឡើងមិនដុសចូលគេងដុសធ្មេញយូរទៅនឹកឃើញដុសម្ដងអញ្ចឹងទៅអូខេអាហ្នឹងយើងប្រើ hardly ever rarely ហើយបើថាយូរទៅមកយើងធ្វើម្ដងអូខេដល់ពេល number 7 never it is opposite of always កម្រិតវា 100% មកគឺយើងអត់ដែរខានដល់ពេលnever 0% មានន័យថា 0% គឺយើងមិនដែរធ្វើមួយធ្វើមិនដែរខានអានេះគឺយើងមិនដែរធ្វើមក I never brush my teeth before bed មិនដែរដុសធ្មេញទេមុនចូលគេងអញ្ចឹងមានន័យថាសូម្បីតែម្ដងទៅយូរម្ដងហ្នឹងក៏អត់ដែរអានេះគឺមិនដែរមកអូខេ never អញ្ចឹង you look at these are all positive forms the frequency adverb before verb alright
with subject I, verb infinitive, with subject she, verb es or ies. So I here refer to I, you, we, they, plural noun. She here refer to he, she, it, and singular noun. Okay, now let's look at the negative and question. For negative and question, we use always, usually, often, sometimes, occasionally. Now read after me. Always, usually, often, often, sometimes, occasionally. For negative and question, we don't use hardly ever, or rarely, or never. Nhưng never, hardly ever, or rarely នៅក្នុងទម្រង់បដិសេធឬទម្រង់សំណួរទេដោយសារតែ sub adverb ទាំងអស់ហ្នឹងវាមានន័យ negative នៅក្នុងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើសិនយើងចង់បង្កើតវាសំណួរយើងអាចប្រើ always, usually, often, sometimes, and occasionally. ហើយ for negative sentences you look, where do you place frequency adverbs in present simple in negative sentences យើងមើលទម្រង់បដិសេធរបស់ present simple ជាមួយនឹង frequency adverb តើ frequency adverb យើងដាក់វានៅកន្លែងណា អូខេគឺនៅចន្លោះ don't doesn't ជាមួយនឹង verb infinitive. Alright, don't adverb verb infinitive, doesn't adverb verb infinitive. អូខេអញ្ចឹង negative យើងប្រើ frequency adverb នៅចន្លោះ don't or doesn't ជាមួយនឹង verb infinitive. Okay, what about question? In present simple, when you want to make question, we use do or does before the subject. Okay, and for adverb, we put it here after the subject and before verb. Okay, adverb, verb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 . Okay. អញ្ចឹងមិនថាទម្រង់សំណួរទម្រង់ស្រប positive, negative ឬក៏ question ទេ frequency adverb ហ្នឹងគឺវាចូលនៅពីមុខ verb. Okay, frequency adverb and then verb, frequency adverb and then verb. Alright, ទម្រង់ positive ក៏អញ្ចឹង Okay, frequency adverb, verb, frequency adverb, verb. អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចាំថាមិនថា positive, negative or question ទេគឺ frequency adverb stay before verb. What I say here refer to present simple with other verbs, not verb to be. Okay, what about present simple with verb to be? ហើយ rule ទាំងអស់នេះយើងប្រើសម្រាប់ present simple ជាមួយកិរិយាសព្ទធម្មតាមិនមែន verb to be. សម្រាប់ verb to be គឺយើងប្រើករណីបែបនេះ here verb to be. This is positive form, and for verb to be we have am, is, are, right? For verb to be គឺយើងដាក់ frequency adverb ហ្នឹងបន្ទាប់ពី verb to be. ឥឡូវយើងមើលការខុសគ្នានេះកិរិយាសព្ទធម្មតា present simple កិរិយាសព្ទធម្មតានេះ frequency adverb នៅពីមុខកិរិយាសព្ទ Okay, វានៅពីមុខដល់ពេលជាមួយ verb to be frequency adverb នៅពីក្រោយ verb to be. And then in negative we use aren't, isn't, or am not. Alright, and we use frequency adverb after aren't or isn't or am not. And for question and verb to be we use is or are and then subject, and then we see frequency adverbs. So we use frequency adverbs after she, after the subject. Okay, here frequency adverb after the subject. Okay, now let's learn to read and learn the meaning of these sentences. Okay, I'm occasionally late for school. ខ្ញុំមករៀនយឺតម្ដងម្កាលដែរ Okay, ម្ដងម្កាល He usually on time for the meeting. គាត់មកប្រជុំជាធម្មតាគាត់មកប្រជុំទាន់ពេលល្អណាស់ជាធម្មតាគាត់មកប្រជុំទាន់ពេល Alright, they aren't often absent at the moment. At the moment មានន័យថាមួយរយៈពេលនេះអញ្ចឹងមួយរយៈពេលនេះពួកគេមិនអវត្តមានញឹកញាប់នោះទេអញ្ចឹងមានថាមិនសូវអវត្តមាននោះទេ absent អវត្តមាន absent. She isn't always number one in the class. គាត់មិនមែន number one រហូតទេនៅក្នុងថ្នាក់រៀនមានថាមិនមែនតែលើកណាក៏ number one always មានថា all the time. Alright, 100%. ដល់ពេល isn't មានថាគាត់មិនមែនលេខ1រហូតនោះទេនៅក្នុងថ្នាក់របស់គាត់ Okay, I'm sorry for the question mark. It's not question mark, everyone. It is a full stop. សញ្ញាចុចចឹងកន្លែងនេះ mistake. Okay, so you just put a full stop. Is she usually online in her free time? តើពេលទំនេររបស់គាត់ហ្នឹងតើគាត់ online អត់ Are they often present at your birthday parties? នេះ present នេះវា opposite របស់ absent អវត្តមានដល់ពេល present នេះវត្តមានមានថាយើងមក
តើពួកគេអាសាមកពិធីជប់លៀង birthday របស់អ្នកអត់ okay are they often present at your birthday parties. Okay, we have finished our lesson. This is your homework, everyone. You have to write the sentences again by adding the adverbs of frequency into the sentences. យើង homework របស់យើងគឺយើងយកប្រយោគទាំងនេះយកទៅសេឡើងវិញដោយយើងយក frequency adverb នោះមកទៅសេជាមួយដែរអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ number 1 តើយើងនិយាយថា we occasionally visit Paris ឬក៏យើង we visit occasionally Paris for example តើពេលយើងដាក់ occasionally ចូលទៅតើវាដាក់វានៅទីតាំងកន្លែងណាហើយយើងទៅសេប្រយោគហ្នឹងមក okay so we have positive sentences negative sentences and question okay positive negative and questions and together you have certain exercises I'll check the answer okay I'll check the answers so do it and then wait for some time and check the answers with me. All right. So that is the end of our lesson. And in the next lesson, we are going to study about how to use how often in questions and how to answer the question with how often in present simple. អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនបន្ទាប់យើងនឹងរៀនអំពីសំណួរដែលសួរតែតាមឡើងដោយ how often ហើយនឹងរបៀបឆ្លើយនឹងសំណួរ how often នៅក្នុង present simple. Okay. So that's it for today. Thank you very much for watching the video and please have subscribe to my channel and hit the bell. All right. ហើយសូមកុំភ្លេចជួយ subscribe ហើយនឹងចុចលើរូបកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗបន្ថែមទៀត Okay, let's see you in the next lesson.